Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha amma ba'du. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Menjari me pungtinai kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Si allaw ininen biidnillahi subhanahu wa ta'ala continue te sa miyaan yene pangadjianten si tenged hukuman sin puase. Menjari di ilaw tasabbut te sa miyaan yene aljima'. Yan pasalan kakahinang maglawlaki bini sa miyaan ubos tahinang si bulan Ramadan. Maananin si Ellew. Pagibang sangim, ga niya problemane duk ilien sa miyaan inete. Gay makabatal, duk ituen tasabbutu Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran ne, pa inne, fala'ana bashiruhunna, ituen, si tenged yene aljima'. Sumagawa problemahin sa miyaan bang ellew. Tasabut wete yene hukumanin, tasabut wete kafaranin, maananin, yene mian hininang sa dili amban yene pamuaselay, niya sa miyaan tello magsuno-suno tasabut wete. Clear ko hadya may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Di ilaw sa miyaan tasabut ko bang inusal wa lillahin, iyan andanin sa miyaan si bulik ne. Ito niya mag-inbox si ako pa ini, wey katuan pa ini manjari muslimin sa miyaan musal andanin si bulik ne. Ito miandaran ni tasabut wete in pagsalasayin sa miyaan may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Dumain maananin bang sinabut we may fukahain we manjari. Tayyib, asal-asal nin mian painte al-ityanu fi ad-dubur bang upama sa miyaan lillahin inusalwe ni andanin si buli na sa miyaan ituen muharram wa hadha min kabairid dhunub amban dusi hadje si Allah subhanahu wa ta'ala gay manjari law hasala hada bang upama paatag ininen inusalwe we ni andanin si buli ni ituen sa miyaan magduseye ubos hukuman nin subaye magkafara kwe do pangusal ni sa miyaan yene andane si tep pangusalan nihin sa miyaan si yene ellew bulan Ramadan lay. Tayyib, fahim to maiwal ikhwa, tahatibi. Kwe do sa miyaan painte pangusal yene binatang sa miyaan we manusia we lalay sa miyaan. Bang si madhabul Hanabila kiniyas we de sa miyaan kwe pangusal no si andano maananin bisan iyan mangusal si binatang lay upama gay manjari si Sara apabila tahinang bagsi madhabu Hanabila subaya magkafara may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala wa asyarna ila hadihi al-mas'ala anna rajih sinabutwe te sa miyaan mas'alahin mabennalin duk matapitin sadili amban iyene duwelay iyene pangusal no andano si pangusalan iye duk si mian painte sa dili ang baniin ko painte si buli sumagawa haram yan ilien dumagkafarahin may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ito sinalasay ten iyene may pangadjian makruhat kinabunsihan sa miyaan hininang we aamuase maananin bang tahinang iyene may parkalaininen we aamuase maananin gay batal puaseren sumagawa anin sa miyaan bang tinggalan de karna Allah subhanahu wa ta'ala yusab pinahalaan siya Allah subhanahu wa ta'ala sumagawa gay batal puasirin. Ikaduwe sa miyaan iyan al-mustahabbat iyan may kasunnat-sunnatan isab hininang sa miyaan ueaa mamuaselay. Ikatello naan si ininen sinabutten biidnillahi subhanahu wa ta'ala hukmul qada iyan hukuman pagbayad. Sali do sa miyaan utang nun mian painte tabo umatay utang nun sa miyaan
sinabab ambad udhur syar'i ubos tabo umatay atawa sa miya ang tagautang kyaw ubos ga niya chance dumagbayad sayatina biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala yukrahu jam'u riqihi fayabtali'ahu. Ito si ininen pain muallifin pain mian painte si madhab Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala panagnaan iyene sa miyaan mag-ukem-ukem kyaw elonu ubos telenno ituen sa miyaan gay makabatal puwase bil ittifaq wa hadha min tahriri mahallin niza. Gay makabatal sin puwase yene elohin sali do sa miyaan telenno sila biyan pa mian painte tapito ne sa miyaan inukem-ukem we no mihakyaw elo ubos telenno sa miyaan gay makabatal bil ittifaq sumagawa mian dumain gay ta hukum sa mian hukuman ini hukuman inuman sala kumian magpay ko ittifaq sala dumain balikan ko in yene manel mian painte elohin bu pitinellen sa mian gay ta hukuman inuman bil ittifaq gay ta pasali no hukuman nen painno kwe do kung inumbohe atawa kwe do sa mian nga huggob ina-ina ang buhe panas gay ta pasali bil ittifaq la yu'addu surban. Ikaduwe to si ininen mian painte si palengan madhabul hanabila yukrahu jam'u riqihi fayabtali'ahu mian painte amban me panagnaan makruhat kinabunsihan yene bang kyaw mag-ukem-ukem sa miyaan elono ubus telenno. Tayyib wey makruh o mian painte o kaamme hanabila way makruh si kaambo dumay niya hukuman sa miyaan ini yene buhelay atawa sa miyaan inuman lay. Tayyib khurujan minal khilaf painde khurujan minal khilaf pegwe niya amban me ulama hinukum we de sa miyaan iyene mga mian mag-ukem-ukem iyene sa miyaan elohin bu pitinellen painde yufattir makabatal sin puwase. Tayyib to si ininen pain me ulama sin hanabila khurujan minal khilaf palwasno amban pagsulangan me ulama amban iliin painne tamanan diawa halnen sa miyaan makruh sige ini painne makabatal sumagawa makruh ininen mian painte al-qawlu fil madhab ininen palingan ulama sin hanabila. Saya pasaksakon ko ininen sa ya ano yolo si deta kamaku ano nene saksakan ne. Tayyib ininen sa miyaan palingan ulama sin hanabila maananin makruh bang sisiye bang upama inaahin sa miyaan mag-ukem-ukem elone ubus tinellen we ne to si ininen painde amban me kinabunsihan si way tininggalan. Tayyib ina dalil din kasabot temian khurujan minal khilaf pegge niya amban me ahlul ilm magpain makabatal ininen na painde tamanan diawa ne iyene parkala ininen mian painte makruh sige painde mian painte makabatal makruh hukuman ne. Tayyib al-qawlu ath-thani fil mas'ala bisara ikaduwe si mas'ala ininen may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala duk ininen sa miyaan pinene wa Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala si kitab ne Syarhul Mumti' pa inne la yukra lianna al-qawla bil karaha yahtaj ila dalil iyene bangkyaw mian painte makatellen nellen elonu mian painte ukem-ukem nubus bu tellen no sa miyaan itu en paine dumay nito en paine hukuman nen makruh pegge paine makruh nga hukum kyaw makruh mustahab atau paine sunnat yahtaj ila dalil magkalagihan kyaw sa miyaan subay niya dalil niya dalil takaswa ano nga kasamian ga niya ubus paine iyene dalil sin hanabila mian painte al-qawlu bil karaha wastadallu bidhalik khurujan min al-khilaf la yakfi paine iyene dalil sin mi ulama hanabila painde tahinang makruh parkala ininen sinabab pegge paluwas sa mian amban pag sulangan sin mi ulama painde la yakfi gay mararahi mian painte ilien
Iyan paluwas no amban, iyan khilaf laya dulu alal karaha. Gay dumain yan menunjuk kisah mian we, mian painte bang hinang no, tahinang painte inete makruh. Taib, illa idha kana, mian painte malaingkan bang kanian, iyan khilafin qawi. Maananin, niya painte khilaf, qawi manamalan, basag khilafin, mian painte dalil dambuain basag, ubus gay kyo magkinatao-tao, pili kyo mian si masigurawin. Sumagawa bang may sa ininen, mian painte gay ilien painte inete. Gay ilien tahinang, mian painte amban me makruhat. Taib. Sumagawa me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala, iyan tu si ininen tasabutte yukrahu jam'u riqihi fayabtali'ahu. Maananin mag-ukem-ukem ubus bu tinellen sa miyaan we ne me kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, mafhumul mukhalafa nafham min hadal qawl mian painte bang tellen ne elonen dumain labian ukem-ukem ne tu si ininen mian painte gay makabatal bil ittifaq. Gay makabatal bil ittifaq. Maananin ku ito sa mian muasikeo. Ubus sa mian niya elono tinellen we no elonon ito en yasukut taharruz kahunitan kita sa mian gay bang patikka bisan dugay pagturan te makatellen kite lagi bang may bas sa mian deheten ine tus ininen mian painte dumain labian inukem bupi tinellen no gay makabatal bil ittifaq. Sumagawa mian pagsulanganin sa mian bang inukem taib sumagawa bang si madhab Hanabilah makruhat jailien. Ubus mian painte al-qaulu tsani fil mas'alah bisan pe inukem sa mian dumain ya makruh wa hada huwa al-qawl rajih biidnillah subhanahu wa ta'ala. Pegge oy elonu iga pelubuas apa inte ang bandehenu la pero hukuman nen dia lem sa mian dia lembaran no gayen painte makaine biidnillah subhanahu wa ta'ala me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Sumagawa questionin bang paluwas ni ang bandehenu kaya painte ngusal keo panyo ngusal keo sa miaan tissue ayadan billah mian painte sarun me makalenno sumagawa law farad na matalan bang upama painete paatag par kalailien upama sa miaan ngalura keo sa miaan ubos bupi eddo no balik sesep no sa miaan tabiya mian itu en bang si madhab makabatal pegge we paluwas ni amban ka usa miyaan ubos ineddo we no pabalik bang si madhab sa miyaan makabatal me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, sumagawa warraji Allah tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam matapitin sa miyaan bang niya nga hinang neilien mian painte in la yuftir geye batal pegge we iyeme sa miyaan eloley sa miyaan dumain niya hukuman inuman dukkinakan. Wa asyara bihada Ibnu Taymiyah rahimahullahu ta'ala peggewe iene sa mian sali do pa painte tellenne mi anduk paluwas ang bandehene atawa sa mian tu si sayring dehene ininen bu pitellenne balik la yu'athir ga niya la hukuman pata'alluq biidnillah subhanahu wa ta'ala wa hadha huwa ar-rajih biidnillah subhanahu wa ta'ala. Taib, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yahrumu bal'u an-nukhama. Taib, wa yahrumu bal'u an-nukhama. Taib, wa yuftiru biha faqat in wasalat ila famihi. Taib, panagnaan dahil lulay sa miyaan ang panagnaan makruhat ala kulli hal mian painte bisan dumain makruh tinarjihanten yene mian magukem elonu keo itu nang ban me lemmi bang niya me makakitene mag-ukem-ukem kyo sa mihaan ubus tellen no lemmi lenno ahin me kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Ambat ilien kwe gay tanto mi inaccept sa mihaan we mian painte we teisin manusia kwe gay tanto inaccept we teisin manusia ilien panagnaan makruhat si madhabul Hanabilah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala mian wa yahrumu bal'un an-nukhama wa yuftiru biha faqat in wasalat ila famihi. Panagnaan ang banme muharram sinabot naan si ininen si kitab ininen Zadul Mustaqni mian painte haram yene nellen kyo sa miyaan nellen kyo sa miyaan eladno haram
haram sa miyaan nellen kyo sa miyaan elladno. Taib. Bang upama mian painte tuune elladnon sa miyaan inete si behenu ubus bu pitel lenno ituen painde inete painde makabatal. Painde makabatal me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tu si ininen ine murad sin muallif ine murad sin muallif me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala mian painde wa yahrumu bal'un nukhama wa yuftiru biha faqat in wasalat ila fami. Taib. Murad sin muallif tu si ininen iyan sa miyaan kwe elad nun sa miyaan atawa ine tu sa miyaan sepunno mian painte bang hanggut no sa miyaan atawa tellen no ye itu en painte gay manjari muharram gay manjari gay manjari sa painde bang umabot ne pito habdeheno ubus tellen no balik painde batal po senun iyan painte eladley ininen bang si madhab mian painte al qawlu thani fil mas'ala bisara ikaduwe iene manellen elarin amban mian painte bang tuune painte si behete ituen mian la yufattir gay makabatal wala yuftir mian painte ine sahibuha gay painte batal mga hinang ilien ituen bisara mian painte makisegin biidnillahi subhanahu wa ta'ala pegge uee mian painte iene anulay iene painte elad si behelay painte kweru hukuman elo kweru painte hukuman elo duk gay ien makaurong basag mian painte la yahsulu bihi mian painte gadha al badan gay makaurong basag si kite iene painte anulay wa in kana muharram bang upama lemmi sa mian manelen elohin sumagawa manelen sa mian elarin sumagawa ininen gay makabatal biidnillahi subhanahu wa ta'ala pegge kama qala Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala laysat bita'amin wala bisarab iyan painte elad lay dumain yan hukuman inuman hukuman kinakan hangkan ilien painte gay makabatal hangkan ilien sa miyaan gay makabatal taib painte mian painte si bisaratu bang upama mian painte umabot ni pito habete ituen painte bang tinellen mian painte batal kite taib niya mas'ala bang upama sa miya ang tinellen we'ne nellen elohin bang upama idha kana as-saim mian painte ibtala'a ar-riq taib wa bihi damun niya painte amamuwasehin sa miyaan nellen elone ubus niya sa miyaan niya sa miyaan lahat ni kung painte lahat sa miyaan painte impenne ngile ni sa miyaan ituen may kapong kinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala batal po sinin pegge lahain amban may hukuman painde kinakan binassil Quran amban may hukuman kinakan binassil Quran gay upama bang niya may lahain pen no sa miyaan magpalarot kay ubus telenno batal painde po sehin pada Allah subhanahu wa ta'ala qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuha aw lahma khinzirin fa innahu rijs ininen sa miyaan kwedo painde ininen dalilin sa miyaan iyan lahalay tabilang amban hukuman sin kinakan ang kanne hinaram sa miyaan mamangan lahain bang upama dumain kinakan sa miyaan dual bang ye sa miyaan inate najis upama sa miyaan atawa lemmi sa miyaan painde gay kinakan sa gay imian painte tu si ininen gay hinukum we de sa ilien bang dumain painte amban may hukuman painte kinakan sa gay ni ja mian painte takakan gay ni painte takakan taib sa iyan do sa painde bang aahin nguta ubus mian painte la isibehin niya may kinakan talebbi duk mian painte ano lay bupiti nelen we ne balik batal puasenin pegge we mian painte hukuman iyan kinakan may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala taib qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yukrahu dhawqu ta'amin bila haja wa yukrahu
dhawqu ta'amin bila haja. Ito en mian painte ikaduwe ambad may makruhat sinabuti muallifin. Painne mian painte inete makruh kinabunsihan painne yene nulean kinakan illa bihaja nule inabune sa mian muase ubus nule kinakan sa inggris surah mas'alatu upama mian painte niya magbella ubus ka umuase kyo pili kyo sa mian nulay hadja inanwano inanwe no sa mian duktambolo no sa mian bupi sinulay sulean hadjawe no sa mian yeg kinakan ito en makruh nagiway bila haja ine painte ma'al haja imian painte ganiya painte karahane dumain kinabunsihan sa mian bang ni magbella me dende atau bisan lella upama iya magbellahin sa mian si kusina sinulean we ni bang kanian nen inete pait ke atau walala ke sa mian ituen me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala dumain makruh hukuman nin sumagawa bang kite pili sa mian hap kusina ngotok-ngotok hadjaga niya lamud ti magbella ubus nulay-nulay hadja kite pamayaman te iye ininen makruh me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala demikian ini niya me hukuman sa dili upama kao lelay sab kyo nabo kyo milli kyo sa mian me buhe-buhani atau milli kyo sa mian me yede tep me sinulean niya wen me tep sinulean kwe sa mian me di katuhan ko bang ini upama me gatas binalinun ubus me gatasin open sa mian pidain nulay kyo bang mamis ke atawa kan ine ne atawa me ice cream atawa sa mian ine ne yene patut sa mian sinulean bang kyo melli bang kanian nun muase bu sulean no ilien bang mamis ke hap ke taisnen ga lamud amban makruhat pegeway kailangan no arakala makabelli kyo sa mian ga mamis arakala sa mian makabelli kyo sa mian gay hap taisnen sumagawa la ilien gay pain makajari tinellen isap tu hadja sa mian sidel bupi sa mian inumay mian painte ilwaan mananen iyan magsulay kinakan sali do sa mian si kusina sali do sa mian magbelli sa mian si me guwa upama me duian niya wen me duian sa mian magbang kyo melli si me lahat Bisaya pinasulian daw kyo ubus kanian nun muase paino mian painte fasting kyo sa mian ubus paino nulay ko sulian ko hadja mang mamis ke nobok kyo sa mian pinapis nila ano ituen makajari dumain ang banme makruhat paggiway niya udhur kalagihan we no sa mian abe an paggiway gesam makajari melikyo sa mian duian ubus tebbag me kapung kinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa madghu ilqin qawiyyin yene madgh magukem-ukem atalo malaikyo si behenu ilq ininen jay katauhan kubang ine inusal de ininen si zaman dello sumagawa bang si zaman ku itu kwe kahantang singgam taib betadte paintu si ininen painde mian ilq qawi maananen yene pinapain atawakan inukem-ukem si behehin bale duwe niya sa mian tuwas upama may goma sa mian niya pinatuo sa mian si behete inanwano ni hadja kwe mapa mian kaya atawa sa mian me singgam ga niya ano ne ga nilai inenente ga nilai sa mian mamisnen us pinapapap hadjawe no sa mian ga nilai tayib ga nilai ininen painde to si ininen amban me makruhat me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala amban me makruhat maananin gay ngurung lessa ganiya lessane gay patuhot si elonu iyan sa miyan lessanen gay patuhot gay be tananamno ikaduwe amban hukuman ne iyan sa miyan ilq kwe painte singgam ko itulo mamis ubos sa miyan inanwe no mangan kyo sa miyan sumagawa gay no telenno ininen mian painte me kapung kinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala itu en sa mian gay manjari muharram kama sayatina biidnillah subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa in wajada ta'mahuma fi halqihi aftar bang upama in iya lay magpapapa iye ngukem-ngukem sa mian tu si behene
mian painte ubos bu talisane tu si ininen mian painte si bakellenne itu en yenelesanen batal in puasenen me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Al-qawlu thani fil mas'ala bisara ikadue sa mian si masalah gay makabatal ilien. Itu en pinene uwe Syekhul Islam Ahmad Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala. Yeme pain ne bang niya lesane dumain do sa hukuman nen hukuman kinakan bupi umabot pito sa mian talesano tuo gay ien makabatal sin puase. Gay ien painte makabatal mian painte sin puase. Taib. Gay ien painte makabatal sin puase. Pagi bang patik ka mian painte niya me suleyan no me kinakan ubos bang patik ka sa mian mahuto tapito mian talesano to si ininen gay makabatal ilien yen lesane koy ahat ilien gay ien painte mian makabatal me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Malainkan bang asal nen kinakan ilien sa mian makabatalin. Taib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala niya may khilaf to si ininen pain me sinduhin si bay ilwaan si bay pain ne ilwaan bang ipain ne ilwaan ne us bu talisane batal udok ininen ko bang ako mayaman ne itu en matapitin bang upama bakas keo me nulay ilien atawa sa miyaan sali do kinakanlay sali do sa miyaan yene inanulay inuete yene inukem no isa miyaan gay katohan ko itu en magsijaman ko ito pagi gawa kani atakite ko dual lusinggam takitekon bang pain na ilien nian pain te puas amban pangalwa anu iye yene lesane sa miyaan ubos mas bigyo makalesa la yu'athir itu en painte kasinduhan amban madhab sin Malikiyah me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala wa qada ba'du Syafi'iyah. Tayyib sumagawa pain ne bang talesano bugay adto yalaan no itu en painde makabatal wa hadha huwa al-adhhar bi idnillah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yahrumul ilqul mutahallilu in bala'a riqahu. Ini kung may singgam yung mutahallil. Mi ang damikian patuhot do sab si hukuman sin Colgate. Upama mag-Colgate kew sa miyaan. Bang iin sa miyaan telenno yenelesane upama mag-Colgate kew sa miyaan. Telenno sa miyaan yenelesane may kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Itu en sa miyaan hukuman nen miyaan painte batal. Sumagawa Colgatein makajari inusal aamuase duma ini haram. Sabang yan singgamlay gay makajari inusal aamuase pig niya lisane duk patuhod si elo. Tayyib sumagawa yeni Colgate duk yeni painte singgamlay magdambuwa hukuman den apabila tinellen makabatal. Apabila tinellen pinagtuuran makabatal. Sa iyan hukuman panagnaan ibtidaan, panagnaan, iyan painde singgamlay muharram, gay makajari. Tayyib. Limian painte, gay makajari, lagi painte bang tinellen. Dambuha atu makajari inusal, pag-iwe ibang kyo mian painte mong kyo muwase makajari kyo, ngusal sa miyaan Colgate sa, kwe ahatadya, pagge problemahin baghik ka kau lumando yene mian painte anulay yene pag-usal no ime kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib wa yahrumul ilqul mutahallil in bala'a riqahu. Tayyib qala al-muallif rahimahullahu ta'ala tayyib wa tukrahul qiblatu liman tuharriku syahwatahu amban me makruhat aydan yan bang kyo ngulok kyo si andano itu mian painte bang upama pangulok no si andanoy usa sa mian syahwat nun makruh pagyawe ay painde tu si ininen itu labean sa mian tahinang ini parkalailien tahinang parkalailien duk thabit ininen painte kwe mian painte amban Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu mian painte yan manguluk lay pa ini fa idal ladhi rakhasa lahu mi an rukhisa lahu pa ini shaykhun ubos yan pa inte pinigesin naan si ininen pa inte shab yan mi an pa inte si hukuman sa mi an shab mi an 40 tahun yan mi an pa inte basag pesawat nin sa miaan gay makajari bang upama sa miaan
ngulok si andani ubos usa yan ni sahwat men. Pegge in pagulukin ngulok sa miyaan dumain paintewe ngulok mian paintewe hininang ini parkalalay sumagawa ngulok antag-antag ni ulukan lasa sa problemahin magpatek ka usa sa miyaan ini sahwat aahin usa sa miyaan sahwat aahin ininen painde makro tay bangkew ngulok sa miyaan gay usap usa ga dia problema ni gay makaine hukuman nen tuos ininen gay makaine sa miyaan hukuman nen tuos ininen me kapung kinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Ito en painte si andano. Sumagawa bang dumain si andano na gay batal puase nun upama sumagawa muharram. Haram pigge. Ngulok yo dumain andano muharram gay makajari. Sali do dumain si bulan puase muharram me kapung kinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Warraji Allah tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam ikaduwe sa mian painte marajihin biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Taib. Pegge يعني ظاهر كلام المؤلف رحمه الله تعالى سواء كان يأمن على نفسه بان أباما سأمي فإن بمجرد تحرك من فإن الشهوة يبي جاب فإن أوسع شهوان سالي دو تكنترول ندوك غائي فإن مكروه نان سي إنين مي كپung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala yan فإن أباما nguluk yo sa men usa shahwan sa ta control nuro zahiru kalamil muallif kapandakan nen tu si ininen iyene si bisara pa inte muallif tu si ininen makruh masih hukuman nen. Taib al qaul tsani fil mas'ala mian pa inte bisara ikaduwe bang pa inne ya'manu ala nafsi ta kontrol ne barannen gay ngahinang yene ganta makabatal puaselay sumagawa masih usa shahwat nen mian pa inte la yukra ininen biidnillahi subhanahu wa ta'ala wala yuqal dukgay makajari binisara qat'an mian painte pinuto asawal binennal pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam muluk si andane sa mian usga usa shahwanin hada la yajuz gay kita makapagpain painte anna shahwatan nabi sallallahu alaihi wasallam lam tuharrak mian painte lam tuharrak ga usa sa mian ga painte usa sumagawa me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kontrol we ne ginhawa barannen me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Taib sumagawa mian painte banggay ta kontrol ne ginhawa barannen na ito an muharram marajihin muharram pegge si madhab ta kontrol duk gai makruh si madhab ikaduwe sa miyaan ikaduwe bisara me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala bang mian painte bang ta kontrol nuru manjari bang ta kontrol nu bisan pe usa syahwat nun tayyib bang ta kontrol nu manjari sa banggay ta kontrol nu mian painte muharram khilafan lima qala mian painte al-Imam Hajjawi rahimahullah ta'ala fi hadal madhab khilaf itu yang painte riwayat ikaduwe amban Imam Ahmad rahimahullah ta'ala itu yang marajihin biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Taib balikanku marajihin banggay ta kontrol painte usa sahwat nun ubos gay ta kontrol nu haram si kao pagyawe tarikh kailian sa miyaan tahinang nu makabatalle wa hada min babi saddi dhara'i pa iyene sa miyaan pangiligno mian painte pamembelno iyene lalan makabatalle sa miyaan. Tayyib sa banggay rusab mian painte usa sahwat nung gana problemane sumagawa bang si madhab usa dukgai sa miyaan mian painte makruh pamapainte mian usa sahwat nun ubos mian painte ini gay ta kontrol nu ginhawa baran nun adahiru kalamil muallif rahimahullahu ta'ala mian painte ini hukuman nin la yazalu makruhan masih sa mian makruh al-riwayat tsani an Imam Ahmad biqaid sa mian idza la ya'man ala nafsihi mian painte muharram wa hada min babi saddi ad-dhara'i itu yang painte pinene oleh Syekh Muhammad mian painte al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala. Taib qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yajibu ijtinabu kadhibin wa ghibatin wa shatmin. Taib
Ine amban me wajib subay tininggalan we sa mian ine we aamwase. Padagnaan pa in muallipin ijtinabu kadhbin au kadhibin. Iyan sa mian subay iye sa mian gay magputing hinabuni mamuwasele. Tayyib, hadhihi al-ashya al-thalatha, tayyib, iyan puting duktumbi duksukna gay makabatal puwase. Sumagawa haramye duk makakulang pahala puwase. Subay magtaubat iyan aayninen bangsa miya antahinang ne. Tayyib, pain muallipin wayajibu ijtinabu mian painte to si ininen kadibin wa ghibatin wa satmin mian painte wajib subay pahal li amban pagputing pegge iyene puting ininen me kapong kinahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala yahdi ilal fujur mo si mian painte kalaatan ni mi banghek ka sa mian magtimok-timok luone pag-uwa sa mian puting indabayuin lagi bulan Ramadan bangga niya tahinang magputing history ga bidda sa mian ataw nga kagabidda sa miyaan. Ito en puting muharram. Asal-asal nin haram. Haram. Dukgay makabatal puwase, sumagawa nin makakulang pahala sin puwase. Makakulang pahala sin puwase. Qala alayhi salatu wassalam, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi. Mian palaysa lillahi hajatun ila ay yada'a ta'amahu wa syarabahu. Sine-sine sa miyaan. Gay pahali misarate sasab yan kaula zur paasik naan si ininen gibahin paasik naan si ininen hinang malaatin paasik naan si inin putingin ga'niya sa mian gay kalagihan wa Allah Ta'ala si waktu pamuasene mian painte ine si panandal ne yan kinakan lay gay kalagihan Allah Ta'ala ilin maananin yan ma'na sin hadith yani hadisul qudsi may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala yani hadis ininin makajari aahin magsandal dialem da ellew ga niya pahala puwasenin makajari tigyawe pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam falaysa lillahi hajatun fi ay yada'a ta'amahu wa syarabahu makajari inalaan wa Allah ta'ala pahala aahin pahala aamamuasehin bangye nga hinang iyan ay makakulang pahala lay upang may magputing makajari inalaan may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa ghibatin iyan ay sa miyaan ghiba miyaan tumbi sa miyaan ghiba iyan ay sabot no pong tinainon sa miyaan si pagtaikutan bimayakra iyan ay kinabunsihan we'ne ito en muharram bil ijma'il ulama o bi ijma'il ulama pagdarambuan sa may ulama sinabot wa Ibnu Qudama rahimahullahu ta'ala si kitab ni mian painte ini al-Mughni wa hadha bil ijma' muharram sumagawa gay makabatal puwase sa makajari sa miyaan ala pahala nin amban ilien bang niya sa miyaan may sabot-sabot no pong tiraino si pagtaikutan panabutan no iyehin sa mian gay kabayaan ni atawa sa mian panabutan no si kalaatan pilayan si anu sa ininen magbawo kyo bisara sa mian si anu sa ininen S7B muase kyo sa mian sumagawa inalaan no Allah subhanahu wa ta'ala pahalain bang kyo magmubala ka to si ininen masimasi hinang no makajari ga niya pahala puwasenun walidhalika thabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mian pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya amban me aamuase sa miyaan laysa lahu min siyamihi illa al-atas wal ju' niya amban me aamuase ga niya taeddo ne pahala malaingkan sa miyaan kaug tuduklek ka na sini mi ailin iyan mi aininen ga batal puaseren muka do sa miyaan duk nampil do sa miyaan sa problemahin ala iyan pahala puaseren iyadan billah hangkan iyan may manabot pong tinainin sa miyaan si pagtaikutan sinabot sila biyan kalaatan sabi magtaubat si Allah subhanahu wa ta'ala pegya ito ay namban may do si hadya wa hada min kabairid dunub sabi kayo magtaubat duk gay pe kayo inampon sa miyaan apabila mian painte iyan panabutan no yehin makakaat iye gay kayo makumaap si iye sarta gay pamahalayak no si aa sa miyaan
in kaulay muting keo. Subhanallah. Ambat iliin, iyene parkala riba. Sabut no pong tinainon, amrun azim jiddan. Parkala hadja dumain basta-basta. May kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wasatnin. Iyene sa miyaan sukna. Sukna sa miyaan. Misara keo sa miyaan tibba sasab. Ininen, may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Subay mian painte hinalian. Iyene mian painte parkala ininen. Subay hinalian sa miyaan. Iyene parkala ininen. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa sunna liman sutima qawluhu inni saim. Ito ay painte ambad me masnunat sunnat bang niya sa miyaan mian painte misahan iye gayhap misahan iye gayhap atawa mo oye magsasa mo oye sa miyaan magsasa painne misaye pa mian painte inni saim muaseko gay kunambong si kao sa muaseko liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam mian painte fi si hadis mian painte sahihain wa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni saim bang upama niya mian painte mo iye sa mian magsasa mo misahan iye sa mian obos sa mian agen gaineta control we mi ali misarah jay pa inni saim mananin gay kunambong gay ko sa mian matuk nga ma sumagawa in kanian kumuwasi ko. Ito en manunjuki subay inipat puwaseten may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Subay inipat puwaseten. Paggiway ni ambad mi sa miyaan. Sali du laku akal tabiat nin sa miyaan. Si bulan Ramadan, dumain si bulan Ramadan. Sali du. Ito en problema manamalan. Pinapito si kite in bulan Ramadanin may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita praktis mag-ibada, praktis nga hinanghap, mian pinahap-hap, may laku tabiatin, pangaddatanten, may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya sa miyaan ini, tabuote, mian painte puas aman bulan Ramadan lay, ini addatte mahapin. Ini pamisarano gay mahapin, katinggalan no si bulan Ramadan, sampai tabuon no sa miyaan si puas aman bulan Ramadan, hangkan ni inalenan bulan Ramadanin, uemi ulamain, syahru mian painte at tadrib, iyene bulan pagpraktisan, iyene pag-anaran, may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa ta'khiru suhurin. Ikaduwe ambad may sunnat, iyene sa miyaan bangkew, miyaan painte inate. Bangkew sa miyaan nampil, subay, miyaan painte lahi-lahi, miyaan painte tarasaw, maananin, duman sa may sinduehin, lisag ampat magbalang, mangan lisag duwe, lisag gambuwa. Gai, sunnatin bang lisag ampat magbang, mangan kyo sa miyaan may lisag teluruk tenga, 25 minit mangan, atau 20 minit mangan, ubos sa miyaan nginumbohe sa miyaan may 5 minit, may pag-ubos sa kyo magbang ni. Ito en sunnatin. Ito en sa miyaan, sunnatin kamathabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kwe painte taaka amban panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mian painte pain si Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu qal tasahharna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila salah nampil kami pain ne dok Rasulullahin me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala ubos kami pain ne me manampil lay sa mian nambahayang ne kami faqila lahu niya magpain ay mian painte piye qadar kam qadru ma bainahuma yani ellet sa mian padampil biruk padambahayang di painne mian bangkwe kite khamsuna aya mas hadja kyo sa mian painte 50 ayat yene nang bahayang ni sa mian maananen paasik ni waktu yene sa mian subuhin ituin 50 ayat kulang maglabi me 2-3 minit pa 4 minit sa mian binasa me kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala ang patiliin subay pahaptewi yan ibadat tendi. Dumain kita bisa miyaan kami sinduwe mian painte khilafus sunna agaru po niya. Gai. Tagies no hepmuha sige kyo nampil. Sumagawa ga niya tahinang no sa ilian ibadatin. Sinunnat si kao sa miya al manampilit. Mian painte tasahharu pain pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa inna fis sahuri baraka. Dinak kita sa miyaan nampil piggein padampilin takaswa no sa miyaan luu yene barakahin. طيب القول بإلته
Qala an-nabiy sallallahu alaihi qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ta'jilu fitrin ala rutabin fa in udima fatamrun fa in udima fama'un. Taib. Fa inna tusi ininen wa ta'jilu fitrin. Taib. Yan sa miyaan pinakamahapin sa miyaan yan muka keo sa miyaan timprano. Sumagawa tu si ininen pagbukain dumain maananin. Miyaan muka keo timprano bisan gay pasad de patalaw dumain sayen. Ida tahakkakta bang tasiguraw na sa miyaan anna asyams kag garabat iyan sa miyaan in mataelewin pasad de ni muka ni keo. Muka ni keo dumain ni sampay no ngagat pe ko 15 minute. Ngagat pe ko kamat upama sa miyaan gae sunnatin me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala basta siyuro ne sa miyaan iyene anuhin iyene sa miyaan mataelewin sa miyaan pa seddep ne siguraw ni kyo sa miyaan paasek ni sangimin siwi ni kyo sa miyaan muka magdayday me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pegge pain pangmu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yazalun nasu bi khairin wa fi riwayatin ukhra la tazalu ummati bi khairin ma'ajjalul fitra. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Masi-masi pedialem kahapan ya umat kun apabila sa miyaan yan muka si sa miyaan timprano. Maananin pamukain dumain maananin timprano muka ni kyo dehelo man pagbangga bang si siur kyo mikay magbang bang mian painte pasad de matalawin agaranon niya pag magbang muka kyo sa mian kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala sa dumain maananin wege kyo muka mian pagyaga niya bang bisan do pasad de matalawin gai dumain sa iliin Ibrahim to si bang pasad de matalawin si way ni kyo sa mian muka may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ala rutabin fa in udima fa tamrun fa in udima fa ma. Sunnat do isa muka keo si rutab. Yan tamar sa miyaan basi-basi pe. Basi-basi bahutaha. Yun sunnat. Bang upama ga niya bisan na tamar. Bangga niya bohe. Bohe may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Lima thabata min hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات فإن لم تكن حسوات من ماء. Ituin miyan painte bisara si Anasin si tenged hinang panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanianin sa miyaan muka ye sa miyaan rutab bangga niya sa miyaan tamar bangga niya bohe. Ituin pagi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu sa miyaan 10 tahon magkhidma magservice si panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu ma warad bang kyo muka sa miyaan mas sa kyo sa miyaan yan we mian painte inakaw panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jaa fi hadithi ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma dhahaba adh-dhama'u wa aftalat al-uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Ala ni sa miyaan inihin mian painte lekakin wabtallatil uruq mian painte basse ni sa miyaan ni uhatin mananen kasay ni uhatin wa thabatal ajru bi idnillahi subhanahu wa ta'ala tatap ni yene pahalain amban Allah subhanahu wa ta'ala. Ini nen binasahin may kapong kinehan si agam Allah subhanahu wa ta'ala balikan ko dhahaba adh-dhama'u wabtallatil uruq wa thabatal ajru bi insyaallah. Tayyib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa yustahabbu al-qada'u mutatabi'an. Tusi ininen si pasalan qada pagbayad. Bang upama taga-utang kyo si bulan Ramadan, miyan utang nun sa miyaan li'udhrin, si udhur sa miyaan may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Upama sa miyaan miyan paite saki kyo sa miyaan atawa musafir kyo pagpuas aman bulan Ramadan lay sa miyaan mian to si ininen dahil lew hadja amban elew Ramadan kwe sumulay mian painte mashab mian painte sunnat yan magbayad kyo magsunod-sunod mian magsunod-sunod sabang kyo magbayad mian painte mutafarriqa magbayad kyo ku ito upama libi utang nun
kahaba si mana dambua binayra jais manjari sumagawa pinakahap diretso no paggiwe gay katauhan no in ka sa miyaan bagsumian kyo mate bang ini makatawa kauhin sa miyaan ito en mian painte supaya siguraw sa miyaan ini bari kyo ini dimmanon sa miyaan subay sa miyaan ano no subay sa miyaan inete subay sa miyaan magbayad kyo magtuig ito en sa painte in al qada waqtul qada waqtun muwassa luha sa miyaan sampai pegitik ka bulan Ramadan balikin makajari si kao ito en makajari hininang sa pinakahapin pagsuno-suno no mian painte al-isra mian painte fi ibra'i ad-dhimma mian painte al-isra fi ibra'i ad-dhimma wa hadha huwa al-ahwat dok ininen masigurawin sa mian bang niya utang mo sunay pagdaydayan no may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala طيب قال المؤلف رحمه الله تعالى ولا يجوز إلى رمضان آخر من غير عذر فإن فعل فعليه مع القضاء إطعام مسكين لكل يوم gay makajari utangin pa imuallifin gay makajari utangin sa miyaan taib to si ininen yene pagbayad utangin balit mian painte gay makajari pinatarasaw sira sampay taabot bulan Ramadan balik mian painte gay pikyo makabayad yene bang kyo magbayad utang si elet na Ramadan ko ito duk Ramadan matikkaleh da sibay gay petaabot Ramadan balik sibay ni kyo magbayad ito en asal-asal nen asal-asal pagbayad sumagawa bang meki kyo magbayad bang taabot bulan Ramadan balik fa'ala mian painte ine halatain al halatul ula mian painte taabot kyo bulan Ramadan balik ga kyo makabayad sumagawa bi udhrin niya udhur syar'i upama sa mian mian inete mian muka kyo si bulan Ramadan niya utang no si bulan Ramadan lime tayyib sinaba pagge saki kyo pagtek kahari rayahin mian painte ini ga kyo pinakole we Allah subhanahu wa ta'ala masih pikyo sakihan nun gay kyo makagees magbayad sampai tek ka bulan Ramadan balik pagtek ka bulan Ramadan balik paasek na bulan Ramadan mian alhamdulillah kad syafaqallah pinakole kyo we Allah subhanahu wa ta'ala na paine panilewin sa inge paine ka tuan yene utang ko si elet Ramadan ini nuk Ramadan deluin fanaqul mian painte meki kyo magbayad bang puas-puasihan no bulan Ramadan iyan ga niya mian painte sigbo sa ga ne pagge ma'dzur kyo ga kyo magduse sa miyaan duk makajari kyo magbayad sa miyaan puas aman Ramadan iyan ikadwele pagge ma'dzur kyo maanan ni tagarison kyo al halatu thaniya ikaduwe kahalan may kabong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala mian painte gayru ma'dzur min gayri udhrin upama sa miyaan mian ano ye muwasay sa miyaan ubos sa miyaan saki niya utang ni lime sampay tek kaharirayahin pinakole iyewe Allah subhanahu wa ta'ala painne si baranin madama mian painte annal qada waqtun muwassa in pagbayarin makajari sampay painte tapit mian painte Ramadan balik makajari pe mikine ko magbayad atawa mian magniyate painne si manayuen sampay si mana balik gaya makabayad sampay taabot bulan Ramadan balik gaya makabayad pain muallifin fa in fa'ala fa'alayhi ma'al qada'i it'amu miskinin likulli yawmin bang sa ilien hinangnen mikaya magbayad bang taabot bulan Ramadan balik magbayad bang upama lime utang nin lime utang nin magbayad niya lime sa makan ni kahatiap-tiap dael lew dan buah maananin lime sab'a pinakanin magkafaraye itu en mian painte may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala pagge ininen thabit amban mian painte kasinduhan may sahaba qad di Umar wa ibn Abbas wa Abi Hurairah qalu yut'imu an kulli yawmin miskin makan niya sa mian si tiap-tiap mian painte dambua mian painte yene puaseley mian painte miskin duk ga niya taaka yene me parkala ininen amban kemon sahabat mian painte mukhalif si kabtangan de ilien me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala wa kana Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu yarfa'uhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam walakin qala ba'd al-ulama'i hadha riwaya mian painte riwaya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala عنه الذي رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم
riwayatun da'ifah. طيب هناك قول آخر لمذهب الحنفية رحمهم الله أجمعين واختاره شيخنا العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى ويروى عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه من بين لا كفارة عليه لا كفارة عليه خلافا لجماهير الفقهاء وهذا اختيار ابن عثيمين رحمه الله تعالى. Sumagawa ininin sa miyaan supaya gay matapitin duk iyan sa miyaan wahada qawlu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam khilafan li ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu duk ininin sa miyaan si amian painte al-aqlus sahih yaqbaluhu yani akal mian matumawain tinayma we ni sabab we banggay betaran no sa mian kafara mian painte kad yatasahalu fihi nas we di mian inanwan wa jawi miahin sayufarritun painte makajari duhati tahun balik magbayad makajari duhati gae amban iliin naqul bihadal qaul bisarate bisaraininin bang iliin hininangnin subaye magtaubat si Allah Ta'ala duk bayran ni puas amban Ramadan ikadwelay duk sa mian makan ya tiap-tiap dan buah miskin pia-pia sa mian yani anune mian painte inenete mian utang ni taib qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa in mata walau ba'da Ramadan akhar bang bisan pe paine mate puas amban puasa dan buah lay bu sa mian gaya makapagkafara sabit si dhimmane subay pinaluas amban yani altaane makan dan buah tiap-tiap dan buah miskin may kapong kinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. طيب هنا فيه مسألة قول النبي صلى الله عليه وسلم فإن panguti Muhammad صلى الله عليه وسلم من مات وعليه صيام صام عنه وليه فإن panguti Muhammad صلى الله عليه وسلم hadis ininin sa mian amban Aisyah radhiyallahu ta'ala anha sinesine mate bu taga utang ni sa mian puase sunnat pinuasehan sa mian we yene walinin maknanin yeme usbawarisnin amban me kalilahan taib mian sunnat sisiye pinuasehan we yene lapal hadith ininin bidzat ay wal ikhwa ikhtalafa fihi al ulama magsulang me ulamain si pagpaham hadith ininin pagganiya hadis dambua mian painte hadis Ibnu Abbas tinakhsis we ni sa mian yani hadith ininin fadhahab al hanabila palingan sa mian yani ulama sin hanabila wa huwa al mashhur ituan sa mian painde yani hadith ininin manunjuki si puase nadar maananin bag aahin taga utang puase sa mian dumain sunnat si pamilya mian painte yani aamamataylay sa mian binayran mian painte pinuasehan dumain sunnat si siye kama sayati na biidnillahi subhanahu wa ta'ala sa kapandakan ng hadis ininin bang si Hanabila puase nadar tayo pagyawe in yene sa mian ibadatin bale duwe binahagi sa mian we me ulamain me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala tayo niya inalenan wede naan si ininen yene nga pamante niya inalenan wede yene ibadat sa miyaan tayo niya inalenan wede sa miyaan ibadat si tenged ininen me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala tayo yene fard maananin kwe piyan painte kwe painte puase sa mian si bulan Ramadan ininen sa mian yene wajib sa mian atawa fardun bi asli syar'i kwe painte sambahayan kwe painte puase itu en painte gay pinuasehan we pamilyanin kama sayati na biidnillahi subhanahu wa ta'ala ikaduwe sa mian antakuna al-ibadatu nadran na itu en pinene sa mian hanabilahin yene ulama sin Hanabila yene hadis lay mekiru pinuasehan we sa mian we anune we mian painte pamilyane bang utang ne puasehin mian utang nadar pinuasehan sa bang utang puase sa mian sali do sa mian utang puase sa mian si labian udhur
mian painte ubos gaya magbayad sa miyaan puas patek kamban. Tek ka ni hari rayahin kaurungan pe waktu sa miyaan bang upama ala ni udhur nen. Painde to bang si madhab gay pinwasehan. Inumay bang lime utang nin maka na tiap-tiap dael lew dambuwa miskin atawa pinagsumbaya ni lime miskin. Pigi uwe dambuwa puase dambuwa pamakan. Taib. Ala kulli hal. Mian painte itu en mulakhas nin. Taib. Itu en mulakhas nin. Taib. Si madhab Hanabila iyan pagtinggal sin puasehin gay kyo muase bale duwe. Mutaammid duk li udhrin. Taib. Bang painte ini mutaammid. Pinagturan we no sa miyaan bu matay aailiin. Matay aailiin. Upama gaya muase dilemdam bulan. Pinagturan we ni. Atawa may sampul bahangi. Gaya muase pinagturan we ni sa miyaan. Mutaammid. Anuhan we ni. Inete. Pinagturan we ni. Ubus. Mian painte. Taabot ya matay. Taabot ya sa miyaan matay. Sali dunia waktu ni magbayad. Dugga niya waktu ni magbayad. Itu en gay makajari binairan we usbawarisnen. Gay makajari binairan we usbawarisnen. To si ini pegge we ay bisa ni en binairan layang fa'uhu. Pegge we ay pinagturan we ni may kapungtinahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib, nanaan si ininen sa miyaan, bangye mian painte maaf Allah ta'ala wahada mian painte bikamali rahmatillahi jalla wa ala. Bangye siksa Allah subhanahu wa ta'ala wahada min kamali adlillahi jalla wa ala. Bang isiksa Allah Ta'ala sa ilian kahalan nin pinagtuuran we ni gay muase. Ikaduwe kahalan gaya muase sumagawa niya udhur syar'i. Ubus taabot niya mate sa miyaan. Miyan pukuni nga makapuase sinabab pigyan niya udhur. Tayyib. Wa hadha ala halain. Tayyib. Al-halatul ula panagnaan sa miyaan na ikapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Matay aahin upama sa miyan tek ka bulan Ramadanin. Saki iye sa miyaan. Kahinapusan bulan Ramadan, saki iye. May 10 bahangi ka kapuasihan nin. Tayyib. Miyan pa ite, gaya makakule mo sa ilem mo niya sa miyaan. Pag tek ka hari raya, matay aaininen. Matay aaininen, niya utang ni 10 ine. Sunnat binayran ni usbawaris nin, la. Gay binayran, pegge uwe mian painte, dumain ang banihe, dumain niya mufarrit, dumain ni lahan-lahan, we ni. Mate iya sa mian, kabayran ni, buga niya oras pagbayad ni. Ine, binayran we usbawaris nin, la yusra. Gay manjari binayran. Pegge gay duwe sinukot we Allah subhanahu wa ta'ala. Gay duwe sinukot we Allah subhanahu wa ta'ala. Sebon bi ininin. Atawa sa mian dendeng anak sa mian painte, kapuasihan we ni bulan Ramadanin kemon. Pagpuas hari raya sa miyaan. Diretso miantek ka ni hari rayahin ga iya kaurungan chance magbayad. Taabot ya sa miyaan sut sisa. Ga niya chance ni ellew magbayad. Ubus mati iye. Gay binayran sa miyaan puasinin. Pagge we ga niya chance ni magbayad. Gay sinukot we Allah subhanahu wa ta'ala. Wakada al-haid. Damikyan din de sa miyaan. Haid. Ilaha iya sa miyaan ga iya makapuasa si bulan Ramadan, may sa 7 ellew, ubus pagtaabot hari raya mate, dendemiyaan. Ine binayran utang na ilian gai. Paggi udhun niya balidrison. Sumagawa sa miyang gahad di makapagbayad, paggi uwe paggi ga niya oras. Taabot ye, miyan painte qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Al-halatu thaniya, ikaduwe, may kapong tinayahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Ikaduwe, miyan aaininin ga iya makapuase, sabab udhur syar'i kuwado deh lulay kay painte imma lil marad atawa painte mian painte pagge ilaha iye dende atawa bakas nganak ye. Taib. Pag ubos bulan Ramadan lay upama may 10 utang nin. Pag ubos bulan Ramadan lay bang kanian nin sakit pinakole iwe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hada ya akhi kad shafaq Allah painte siye. Pinakole iwe Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Painne si barannen madama anna waqtal qada waqtun muwassa impainne pagbayarin mian painte luha pe manamalan sampai bulan balik makadari pe kita magbayad sampai sige petek kasong Ramadan balikin makadari pe kita magbayad sa di maatainin masimasir we magbayad painne abulan iu ne ko magbayad mian painte ininen me kapung tinahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Si madhabul Hanabila mian
sibay makan pia utang nin tiap-tiap dambua. Way gay pinwasihan. Siye. Pegyain pagpahamde hadis iliin, hadis nadar. Hadis nadar kamasaya tinabi nila subhanahu wa ta'ala. Hangkan way gay pinwasihan. Sa makan hadja se dambua tiap-tiap sa miyaan inelay pia utang ni. Bang utang din 10 na pa ite 10 sa pinakan din. Makajari pinagsumbaya, makajari kahabael lew dambua, sumubalik lay makan ni sabdang buwak. Pagpakanin, salong-salong letwelo, sampay kuap-kuap. Miyan pa inte. Mana nin, tenga gantang. Makajari pangurung no diretso, yan aalay. Type. Al-qawlu thani, wa huwa riwayatun an Ahmad, rahimahullahu ta'ala. Wa hada qawlun inda Shafi'iyya, miyan pa inte, yusamu anhu. Pinwasihan, makajari pinwasihan. Ituin. Yan pa inde puase man mata wa alayhi siyamu sama wa alayhi siyamun sama anhu miyan painte waliyuhu lamu duene yene ibadat bi asli syar'i kas salah was saum yene saum farida atawa miyan painte yene ibadat sa miyan painte ko eme nazar itu en painte syamil karwe wa hada wal azhar bi idnillah subhanahu wa ta'ala miyan painte si yene anuinin jam'an bainal adillah. Tayyib pinwasihan sa miyan. Sunnat siwalinen pinwasihan wede. Sunnat siwali pinwasihan wede. Sumagawa la naqulu miyan painte alwujub. Dumain wajib si siye. Sunnat. Sine may wali ininen yene painte may makaeddo altanen bangye mate sa miyan may kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Pain na sa ingi katuan, bang pain na bagay kuwaya kumuwasi bang taga utang sa miyan, bagay na kusa puwasihan ko makajari. Falahu dhalik, makajari. May kapong tinayahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, ala kulli hal si ininen, si duwaininen, bang upamaga niya muwasihan ni. Pito kita, makan kita tiap-tiap sa miya ang dambuwa, iyane dambuwa iyane puwasele, dambuwa Pama 10 kita makan. Bang upamaga niya muwasihan ni. Taib, fahim tumayi wal ikhwa, tahtibi iliin, Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa in mata wa alayhi sawmun aw hajjun aw i'tikaf aw salatu nadrin. Taib. Sawmu, hajju aw i'tikaf aw salatu nadrin. Ustuhibba li walihi qadahu. Ininin bang si madhab mian painte bang si madhab na ikapong tinayahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala kemon ininin nadar. Upama sa mian niya puwasin ni nadar. Niya haji ni nadar, niya itikaf ni nadar. Niya sambayang na nadar, sunnat si wali, yan sa miyaan, yan ama matili, binayran wede, yan may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, ininin pa intibang si madhab, pag-ibang lulay sa miyaan magsadili. Ala kulli hal, tinarjihanten, bang niya sa miyaan usbawaris temate sa miyaan, dumian pa inte, dumain ni mufarrit, gay binayran, bang niya sa miyaan mufarrit, ubus taabot yamate, gaya makapagbayad sa miyaan, sunnat binairan sa miyan walinen miyan painte puwase pinwasihan iyang fa'uhu miyan painte fi al-qabr tadawhat sa miyan miyan painte anulay yan mamataylay biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hala ayyuhal ikhwa miyan sitigid ininen bang upama niya may gay wadih makadari ka mag-inbox sumagawa si FB dumain si page pagibang si page mahututeggel talukako mong patik ka miyan painte gay takite ko sa miyan ni text bid. Us pa in binisab gay magreply suplada ko. Tayib dok bang niya me panilew sa miyan gay tep inanseran gay sa miyan inanseran. Bang pain bang gay na i-reply pa inong bigay tep inanseran yan pwede atawa hinabubisi dok sa dili pa sa miyan ang banme iyan reason sa miyan sa tingin ilien ala kulli hal magsukor si Kaam si Pakalebin miyan painte salam dua si Kaam biidnillahi subhanahu wa ta'ala sumumiyaan aturan sa miyaan yan puwase at tatawo yan may sunnat sin puwase biidnillahi subhanahu wa ta'ala dote hada wallahu a'lam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shayrun bisa kita bisalam doa sa Kaam Kimam.